Bismillahirrahmanirrahim. Nah yang ke-34, hal tasihu ana sah opo sholatut tarawih sholat tarawih misrina kelawan 20 apane rakaatan rakaate disalamin kelawan salam wahidin kang siji. Apakah sah sholat tarawih 20 rakaat dengan satu kali salam? Jim jawabannya raya sihu ora sah opo sholat tarawih 20 rakaat salaman siji. Bala Buddha balik tan kena orang atau balik wajib. Tan kena orang berarti tidak bisa, tidak berarti wajib. Bala Buddha balik wajib min ayu soliha saking yang to sholat sopo wong ing sholat taraweh rakaat kelawan rakaat dua rakaat limaran yang to salam sopo wong ala roksi kulli rakaatani ing atase pucuke saben-saben rakaat loro. Ala roksi kulli rakaatani ing atase pucuke saben-saben rakaat loro. Kama kaya dene keterangan fil fikhi ing dalam kitab fikih ala madhabil arba'ati ing atase madhab papat al juz'ain dan juz fikih ala madhabil arba'ah. Al-juz al-awal kang awal Saifa 525 As-Syafi'iyatu utawi Imam Syafi'iyah atau ulama-ulama Syafi'iyah iku qalu kode mendika sopo Syafi'iyah mendikane latasihu ora sah opo sholat taraweh illa idza salama kecoba ing dalem nalikane salam sopo wong ba'da kulli rakaataini ing dalem sakwise saben-saben rakaat loro. Fa'idha sholaha dalam nalikane sholat sopo wong ha'id traweh bisalamin kelawan salaman wahidin kasiji jawabe idha sholaha lam tasiha mongko ora sah opo sholat traweh lam tasiha mongko ora sah opo sholat traweh siwa utiku podo ugo kangajak utawi yen to lungguh sopo wong jadi angkoan kangajak utawi yen to lungguh sopo wong ala rosikul rahmata ini ing atase pucuke saben-saben rakaat loro. Alam yakmut utawa ora lungguh sapa wong fala buta mongko tan kena ora indahum ing dalem mungguhe Syafi'i min ayu soliha saking yen to salat sapa wong ha ing tarawih rakaataini kelawan rong rakaat bayu salimalan uluk salam sapa wong ala usi kulli rakaataini ngatasé pucuke saben-saben rakaat loro harus 2 rakaat kalau kita berpegangan pada Imam Syafi'i. Soal ke-35 hal yujadu ana toh den temu apa al-qaulu qaul pendapat minas Syafi'iyah saking ulama Syafi'iyah bijawazin nadri kelawan kuliah ningali liwajhil ajnabiyati maring wajah ajnabiyah wakafai halan efek-efek lorone ajnabiyah. Apakah ada kaulnya Imam Syafi'i yang memperbolehkan melihat wajah dan telapak tangannya seorang perempuan ajnabi? Ajnabi itu berarti kebalikannya mahram. Kalau wanita mahram berarti wanita yang haram kita nikah. Ibuku itu mahramku karena ibuku haram saya nikah. Adikku lilik, adiknya bapak atau adiknya ibu, buahnya bapak atau buahnya ibu. Kalau yang perempuan bagiku itu adalah mahram, tidak boleh saya nikahi. Kalau yang boleh dinikahi itu berarti ajnabi. Kalau mahram itu seorang yang tidak boleh kita nikahi. Kalau anaknya bibi, anaknya lilik itu sudah boleh nikah. Sepupu berarti anaknya lilik, anaknya pakde, anaknya lilik yang perempuan itu kita sudah batal karena sebenarnya sudah boleh kita nikahi tapi tidak bagus ya. Boleh nikah tapi kalau nikah dulur barat tidak bagus. Naam jim jawabannya naam lu bener jawabannya anak pendapatnya huwa utai qaul iku qaulur Rafi'i qaul Imam Rafi'i lakin bisyarti ada syahwat tetapi dengan syarat para orang syahwat boleh belang wajah kalau tak tangan sing penting aja karo syahwat. Sementing
aja kalau syahwat. Kama kaya dene keterangan fi hasyiatil Bujairumi dalam kitab Hasyah Bujairumi alal khotibi nyarai kitab khotib al juz'a ing dalam juz ar-rabi akang papat sahifah 75 ing dalil. Wa qala lan dika sapa ar-Rafi'i Imam Rafi'i ya juzu wenang apa an-nadru ningali. Ya juzu wenang apa an-nadru ningali minal ajnabiyati saking wedon kang liya. Mengenai maring apa liwajhiha maring wajah ajnabiyah wa kafaiha lan atek-atek lorone ajnabiyah min ghairi syahwatin saking tanpa syahwat, tidak ada syahwat. Kapadaran kaya iku mengkono-mengkono ya juzu nadru bi ghairi syahwat atau min ghairi syahwat. Madhabul malikiyati utawi madhab Imam Malik. Imam Malik juga mengatakan seperti itu. Tapi berarti ini salah satu saja, sebagian. Salah satu pendapatnya Imam Rafi'i boleh, tapi berarti selain Rafi'i banyak kan tidak boleh walaupun wajah dan telapak tangan. Tapi ada yang memperbolehkan asal tidak ada syahwat. Kalau yang lain itu boleh asal ada hajat. Hajat itu kebutuhan. Kebutuhan bisa kebutuhan mau menikahinya, kebutuhan muamalah. Muamalah itu ya berarti jual beli sama penjualnya perempuan. Itu boleh melihat wajah dan telapak tangan. Kalau ini tanpa ada hajat pun, kalau menurut Imam Rafi'i boleh yang penting dengan syarat tidak ada syahwat. Soal yang ke-36. Lau sholat laman sholat sapa wong ko iman hale ngadeg fa ajaza nuli apes sapa wong fi asna isolati ing dalam tengah-tengah sholat wong apese anil qiyam saking ngadeg. Langsung lalu sholat laman sholat sapa wong kok iman hale ngadeg ana wong sholat lagi ngadeg fa ajaza nuli dadi apes sapa wong fi asna isolati ing dalam tengah-tengah sholat anil qiyam saking ngadeg tengah-tengah sholat lemes ora kuat ngadeg. Pertanyaannya hal yadulu ana toh batal apa sholatuhu sholate wong am yabni utawa bangun atau nerusakan sapa wong qaidan halal lungguh. Pertanyaannya dia harus membatalkan sholatnya atau diteruskan dengan cara duduk. Jim jawabannya ya beni bangun atau nerusakan sapa wong sing sholat qaidan halal lungguh. Qaidan halal lungguh. Kama kaya dene keterangan fi Radatul Talibin dalam kitab Radatul Talibin al-Juz'ain dalam juz al-awal kang awal sahifah 238. Farmun ay hadza farmun utawi iki ku pang atau pang pur cabang. Lau ajaza lamun apes sapa wong fi asna isolatihi ing dalam tengah-tengah salate wong apes sing ngambil qiyam saking ngadeg kok ada mongko lungguh sapa wong wabana lan nerusaken sapa wong walau sholat. Permasalahan pertama lang aja ketika di tengah-tengah tidak berdaya berdiri maka boleh diteruskan dengan duduk. Walau sholat laman sholat sapa wong kongidan hale lungguh faqadara mongko kuwasa sapa wong alal qiyam yang adab fi asna'iha ing dalam tengah-tengah sholat. Walau sholat ini dibalik. Yang kedua, kalau sedang sholat duduk karena tidak mampu berdiri, tiba-tiba yang tengah sholat sudah mampu berdiri, maka ya harus berdiri. Walau sholat lamun sholat sopo wong kongidan halal lungguh faqadar nuli dadi kuat sopo wong ngalal qiyami ngatasi ngadeg fi asna'iha ing dalam tengah-tengah sholat jawab lau koma mongko ngadeg sopo wong wabananan nerusakan sopo wong dengan berdiri wakadalan kaya mengkono-kono lalu sholat. Ini dibalik ya, di tengah-tengah dia mampu berdiri padahal awalnya tidak mampu. Nah kalau sholat berdiri itu wajib. Kalau sholat sunnah berdirinya sunnah. Kalau sholat berdiri itu wajib. Kalau sholat sunnah berdiri sunnah. Makanya kalau sholat sunnah boleh dengan duduk walaupun mampu berdiri. Kalau sholat sunnah lamun sholat sapa wong mutajingan halat turun miring faqadar nuli dadi kuat sapa wong kalau tiyang ngatasi ngadeg au kumudi teng ngatasi lungguh jawabelau kata mongko kudu nekani sapa wong sing turun miring salat dengan turun miring bil maqduri kelan perkara kang den kuasani atau den kuati
kuat ngadeg ya kudu ngadeg, kuat duduk ya kudu duduk. Wa banalan nerusaken sapa wong. Dibalik, pertama sholatnya duduk, tengah-tengah wis mampu berdiri maka harus berdiri. Kalau dibalik, pertama mampu berdiri, tengah-tengah orang mampu berdiri, mampu duduk, ya diteruskan dengan duduk. Pertanyaan ke-37, hal ya jusu ono menang opo fiklun nafilati nglakoni sholat sunnah mutajingan hale turun miring maaf kudrati ing dalam semertane kuoso al qiyami ngatasé ngadeg wal qumudilah lungguh. Apakah boleh sholat sunnah dengan turun miring? Padahal dia mampu berdiri dan mampu duduk. Jim jawabannya ya juzu wenang boleh baik opo fi'luha nglakoni sholat dengan turun miring walaupun mampu berdiri asalkan sholat sunnah. Alal as-sahih mungguh kaul sing sahih kama kaya dene keterangan fi Rawdatul Talibin dalam kitab Rawdatul Talibin al-juz'ain al-juz' al-awal Syaifah 239 Fa'un hadza baru tawi kipang cabang ya juzu wenang apa fi'lun nafilah nglakoni salat sunah dan halaluhu ma'al qudrati ing dalam semetane kuwasa ala qiyami ing atase ngadeg padahal mampu berdiri lakin sawab pula tetapi nek utawi ganjarane sunah sing karo jika iku yakunu ono apa ganjarane ono iku nisu sawabil ini separuhnya ganjarane wong sing sholat sunnah karo ngadeg separuhnya 10 berarti 5 walau tanah pola lamun ngelakoni sholat sopo walau tanah fala ngelakoni sholat sunnah sopo wong walau tanah fala lamun ngelakoni sholat sunnah sopo wong mutajingan halet turun miring mal kudrati ing dalam sematane kuwasa al qiyami ngatasi ngadeg wal kemudian kuwasa lungguh jabelau jaza tetap pulih opo sholat mutajiman al aswahim mungguh kaul sing sahih. Soal dari masa ini sujud sudah 25 berarti sudah separuh. Masa ilus sujudi ay hadihi masa ilus sujud utai iku pira-pira masalah dalam sujud. Masalah yang pertama lawa doa lamun nyelehaken sopo arrojulu wong lanang nyelehakene roksahu ing sirahe rojul alal arti ngatasé bumi. Alasannya nyelehaken tadalulan krono ngrasa asor krono ngrasa gila. Bagaimana hukumnya kalau orang sujud meletakkan kepala ke tanah sujud, tapi sujudnya karena merasa hina? Bila niati sujudi kelawan tanpa niat sujud, hal huwa haramun amlah, hal huwa onotoh utawi wadoa rojul iku haramun haram amlah atau orang. Perbuatan yang seperti itu haram atau tidak? Sujud tanpa ada niatnya sujud karena merasa hina. Jim jawabannya layah umum orang haram. Karena sebenarnya memang tidak boleh sembarangan sujud. Tidak boleh sembarangan sujud, tidak boleh sujud tanpa alasan. Niatnya sujud tapi tanpa alasan itu makruh. Ini tidak haram, tidak sampai haram karena ini tidak ada niat sujud. Cuma meletakkan kepala di atas tanah. Terus dia merasa hina. Mungkin meratapi nasib mungkin ya, terus meletakkan kepala ke tanah. Tapi tanpa ada niat sujud maka tidak haram. Layah rumu ora haram. Opo wado arujul roksah. Di anahu krono temestune wadonga. Iku layu sama ora dan arani opo wadonga. Wado arujul ora dan arani sujudan yang sujud. Ora sampai haram karena itu tidak dinamakan sujud. Sama kaya jenis keterangan silma fi Buhyatul Mustarsidin ing dalam kitab Buhyatul Mustarsidin Sahih pas 119 Mas'alatun ay hadihi mas'alatun madhabuna utai madhabe kita Syafi'i iku anas sujuda temen setuhune sujud fi ghairi sholati ing dalam liyane sholat iku mandubatun dan sunahakan, tapi disunahkan beberapa hal saja. Iku mandubatun dan sunahakan di qiraati ayatis sajdati krono moco surat sajadah. Bagi siapa disunahkan sujud karena
salat sajdah bagi tali kadhe wong sing maca wasami ilan kadhe wong sing krungu. Baik orang yang membaca surat sajdah atau orang yang mendengar, itu sunnah sujud ketika mendengar surat sajdah. Waliman lan kadhe wong sileman hadasat kang ana teko lahu kadhe man apa nikmatun kenikmatan. Dan sujud itu sunnah di luar sholat kalau mendapatkan kenikmatan. Sifatnya nikmatun dahiratun kang petelo, nikmat yang jelas, mendapatkan hadiah yang besar, hadiah motor, itu langsung sujud, itu sunnah sujud tapi karena syukur. Au indafangat utawa jadi ketolak atau jadi hilang manhus saking wong apa nakomatun itu sesuatu yang jelek atau dia terhindar dari sesuatu yang buruk. Sifatnya nakomatun dahiratun kang petelo, itu sunnah melakukan sujud syukron krono bersyukur lillahi maring Gusti Allah taala halimahul Allah. Sujud nikmat, jadi sujud karena adanya kenikmatan, berarti yang karena bersyukur. Sujud karena dihilangkan atau dilepaskan dari keburukan, sujud namanya sujud syukur, itu yang sunnah. Tapi selain itu tidak boleh. Walaya jusun diteruskan, walaya jusuran orang wenang opo sujud di ghairi dalika kadue liyane mengkono kiroah waliman hadasan ila akhirnya. Walaya jusuran orang wenang opo sujud di ghairi dalika kadue mengkono liyane kiroah ila akhirnya. Siwa uniku pada ugo karena utawi yang tak ana bersujud. Siwa uniku pada ugo karena utawi yang tak ana bersujud, ana iku lillahi tetap kabuni kasih. Baik sujudnya karena Allah, tetap fayahrumu moko haram opo sujud. Fayahrumu moko haram opo sujud. Auli ghaihi utawi liyane Allah, fayukaffiru moko dadi kafir sapa wong. Opo fayukaffiru moko ngufurakan opo sujud. Fayukaffiru moko ngufurakan membuat kufur opo sujud. Kalau sujud-sujud selain yang tadi disebutkan, maka itu kalau sujudnya karena Allah maka haram. Kalau sujudnya karena selain Allah maka membuat kafir. Selain yang sudah disebutkan tadi, karena ada sunnah sujud kalau membaca surat sajdah, baik yang membaca atau yang mendengar. Terus sunnah sujudnya lagi kalau mendapatkan kenikmatan yang dohiro atau terhindar dari keburukan karena bersyukur kepada Allah, terus dia sujud, itu yang sunnah. Selain itu maka tidak boleh bersujud. Kalau yang tadi wadu'a rujul karena dia merasa asal tapi dia tidak niat sujud, maka tidak dianggap sujud, jadi tidak haram. Kalau seandainya dia niat sujud terus dia dianggap sujud, maka haram sujudnya. Sujud karena merasa hina. Hada utawi iki tafsil ya. Kalau sujudnya selain yang disunahkan kok karena Allah haram. Kalau sujudnya selain yang disebutkan disunahkan kok kepada selain Allah maka menjadi kufur. Hada utawi iki tafsil iku in sajada lamun sujud sapa wong bikos dil ibadati kelawan sejo ibadah. Ya kan niat sujud kan berarti qasdul ibadah. In sajada lamun sujud sapa wong bikos dil ibadati kelawan sejo ibadah. Kalau wajangan mengkala menyelehakan sapa wong roksahu ing sirahe wong al-arti ing atase bumi dan bilang krono rasa hina, rasa asor wastakanat tadullan wastakanatan lan krono amrih antang, alasannya mengkon antang bisa antang bila niatin bila niatihi kelawan tanpa niat sujud, maka jawabannya lawa doa lam yahrum maka orang haram apa sujud. Kalau memang tidak diniati sujud, jadi tidak niat ibadah, lam yahrum maka orang haram apa sujud. Kenapa tidak haram? Illa yusama karena orang den arani apa wadoa, orang den arani sujudan ing sujud, kecuali kalau dia niat sujud terus sujudnya bukan karena kesunahan tadi, bukan karena bersyukur, maka sujudnya haram.
niat kalau diniati sujud. Ini tidak haram karena tidak ada niat sujud, tidak ada niat ibadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.